Sarani Katólika selebra Eukaristia Kinta-feira Santa, hodi hanoin hikas Jesus Kristu harii Eukaristia no knaar na'in-lulik sira-nian. Iha kinta semana ne'e, sarani Katólika selebra misa Kinta-feira Santa, hodi hanoin hikas Jesus fase nia apóstolu sira-nia ain, no harii Eukaristia, no mós renova knaar na'in-lulik sira-nian. Selebrasaun Eukaristia Kinta-feira Santa iha Kapela Bidau Mota Klaran, prezide husi na'in-lulik Henley Marot, SVD. Iha omilia padre selebrante hateten, knaar na'in-lulik ne'ebé padre sira hala'o la'ós igreja no papa mak fó, maibé Jesus Kristu mak fó no harii. Halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Liafuan ida-ne'e iha signifikasaun rua. Primeiru, Jesus fó knaar na'in-lulik ne'ebé nia iha ba nia eskolante sira. No sei fó mós ba na'in-lulik sira seluk, na'in-lulik sira hotu ne'ebé agora tuur iha nia fatin iha altár santu. Knaar na'in-lulik ne'ebé padre sira halo, la'ós igreja ka Amu Papa mak kria, maibé Jesus mak fó rasik. Iha misa, Padre Henley Marot husu ba sarani sira atu reza mós ba na'in-lulik sira. Kinta-feira Santa ne'e ohin ita halo mós ita reza ba na'in-lulik sira hotu iha mundu tomak. Atu nune'e sira bele renova fila fali promesa saserdotal nian. Ita nu'udar sarani iha responsabilidade atu hanoin sira hodi reza, reza ba na'in-lulik sira. Labele hein iha tikungan. Na'in-lulik halo sala foin ita kritika. Maibé loron-loron ita nunka reza ba sira. Ita iha responsabilidade atu reza ba na'in-lulik sira hotu, atu sira fiar nafatin iha knaar santu. Ita reza mós atu na'in-lulik sira hotu hasantu sira-nia an ho Eukaristia, ho orasaun ne'ebé sira halo loron-loron. Iha selebrasaun Eukaristia Kinta-feira Santa ne'e, sarani barak mak partisipa, no mós Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Hafoin selebrasaun misa santa ne'e, na'in-lulik kontinua dirije sarani sira hodi halo adorasaun ba Santíssimo Sacramento. Damião Gonçalves, Lamberto da Silva, GMN.